pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Chaka chatsopano chopambana okupatsirani nkhanizi ndine Sam Kabambe. Poyamba mitu yake. President Peter Mutharika wakhululukira akaidi 222 ngati gawo limodzi la chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano. Bungwe la Misa Malawi lati 2025 chinali chaka cha zotsamwitsa pa ntchito yoteteza ufulu wa atolankhani. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Madalitso Kabambe wati boma likuyenera kupeza njira zatsopano zothanirana ndi mavuto ku ntchito za umoyo. Munkhani zina anthu pafupifupi 40 afa pa ngozi ya moto omwe unabuka pa chikondwerero chaka chatsopano m'dziko la Switzerland. Tsopano tione nkhanizi mwatsatanetsatane. President Peter Mutharika wakhululukira akaidi 222 ngati gawo limodzi la chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano. Kalata yomwe watulutsa mneneri wa unduna wa zachitetezo cha dziko Linda Moyo wati kuti akaidi omwe akhululukidwa akuphatikizapo omwe agwira theka la chilango chawo, okalamba, amayi ndi odwala. Ndipo pakadali pano bungwe loona za chilungamo ndi mtendere mu mpingo wa Katolika Catholic Commission for Justice and Peace CCJP lapempha anthu mdziko muno kuti asatenge ngati chiopsezo pa kutuluka kwa akaidi 222 pakamodzi. Emmanuel Chibwana ali ndi ripoti. Akaidi 2640 ndi amene atuluka pa nyengo yokondwerera chaka chatsopano. Mayandika ndi kalata lomwe lachokera ku nduna za mdziko lati Profesa Arthur Peter Mutharika kugwiritsa ntchito mphamvu zake za malamulo a mdziko muno makamaka kuyang'anira gawo 89 subsection 2 la malamulowa. Kalata lati omwe apatsidwa mwayi waufuluwa mwa ena ndi omwe ali okalamba kwambiri, komanso ena odwala matenda angonagona, ena azimayi, ngakhalenso ena amene ukaidi wawo achita nawo theka. Kalata likunenanso kuti President Mutharika wachitira chifundo akaidi amene akutsata ndondomeko zina powachotsera mmezi 9 ku ukaidi wawo. Izi malinga ndi bungwe la CCJP nzosangalatsa. Alonzi Adungu omwe ndi mkulu wa bungweli ati izi zithandiza kuti kuthitikana mu ndende za dziko lino zichepe. Ichi ndi chinthu chimene tingati tachilandira kuti ma prisons athu achepekesedwe ntchito yayikulu imene ili nayo kuyang'anira ma prisons wa. Komanso kuti ma prisons athu anali ndi vuto la za ukhondo, ndiye tikukhulupirira kuti kutulusidwa kwa ma prisons amene wakupangisa kuti ukhondo upite patsogolo ma prisons athu. Pakhala pali nkhawa kuti akaidi akatuluka motere nkhani za umbanda ndi umbava zimakwera patsogolo, komanso mbali inayi akuluakulu akuti akhala kuonetsetsa kuti akamatulutsa akaidiwa adziwunika mmene akaidiwa akhalira mu ndendemu. M'malo mwa ZBS ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Bungwe la Media Institute for Southern Africa Misa Malawi lati chaka cha 2025 chinali ndi zotsamwitsa maka pa nkhani yoteteza ufulu wa atolankhani, pomwe lati milandu ya nkhanza kwa atolankhani sinapatsidwe chidwi chokwanira. Wapampando wa bungweli ya Gordon Matonga wanena izi mu kalata yakutha kwa chaka yomwe bungweli latulutsa, koma wati ali ndi chikhulupiriro kuti chaka cha 2026 chikhala chosiyana. Rachel July wadza ndi ripoti. Wapampando wa bungwe la Media Institute for Southern Africa Misa Malawi a Gordon Matonga wati nzomvetsa chisoni kuti mchaka cha 2025 atolankhani anapitirira kulandira nkhanza ndi anthu omwe sanayambidwe milandu mpaka pano. Amatonga ati mchaka chomwe changoyambachi bungwe lawo lili ndi chikhulupiriro kuti adindo achita choyenera poteteza ufulu wa atolankhani ndi kuonetsetsa kuti lamulo ligwire ntchito pa aliyense opezeka kuchitira nkhanza atolankhani. Iwo ati bungwe lawo liyesetsa kuthandiza atolankhani kuti adzikhala ndowayimirira pa milandu akachitiridwa nkhanza. Ambiri amene amapanga zimene asanamangire olo
asanalekeredwe ku court. Ndiye kufuna kuti chaka cha mawa kuti zinthu zisinthe tione anthu ambiri amene amangidwa, anthu ambiri amene akafanya mafano akhanya ku court ozizabe zopindula wako akapenali. Ndipo mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Maiko Kayatsa wati pakufunika kuti boma liunikire malamulo ena omwe akupitirira kuphinja ufulu wa atolankhani kamba kuti kuchitira nkhanza atolankhani ndi kuphwanya ufulu wa anthu kupeza mauthenga azomwe zikuchitika mdziko. Boma lilemekeze atolankhani makamaka omwe ali oyima paokha kuti athe kugwira ntchito yawo mopanda kupsezedwa kapena kumangidwa mmene takhala tikuonera mu zaka zimenezi. Pakufunika ndithu kuti awalole atolankhani kugwira ntchito yawo mmene constitution yathu ikunenera kuti atolankhani ali ndi ufulu olemba nkhani, kufufuza nkhani, komanso kulemba china chilichonse chothandizira kuti Amalawi adziwe. Mchaka cha 2025 atolankhani osiyanasiyana kuphatikizapo ena a nyumba youlutsa mawu ya Zodiac komanso Radio Islam anakumana ndi nkhanza kuchokera kwa anthu pa nthawi yomwe amagwira ntchito yawo. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Mabungwe omwe si aboma kuneno ayamikira ubale omwe ali nawo ndi nthambi zachitetezo ponena kuti chaka cha 2025 apolisi agwira ntchito bwino pothana ndi upandu. Mkulu wa mabungwewa Russell Msesha auza Zodiac kuti ngakhale izi zili chomwechi apolisi akufoka kamba kusowekera mayendedwe pomwe akugwiritsa ntchito galimoto limodzi lokha. Kuchoka ku Neno, Steve Kalungwe walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Franklin Tambalika. Polankhula ndi Zodiac atayendera ofesi ya polisi mbomali, mkulu wa mabungwewa Russell Msesha anayamikira ntchito omwe apolisi akugwira ngakhale kuti akumana ndi mavuto adzaoneni kuphatikizapo mayendedwe. Iwo ati polisi yonse ya Neno yomwe imang'anira madera amafumu anayi ili ndi galimoto imodzi yokha zomwe zikuchititsa kuti azifika pamalo a mlandu mochedwa. Koma mkulu woyang'anira chitetezo cha ana pa polisi ya Neno Austin Kamwendo avomerezana ndi Msesha ponena kuti akuvutika kuthana ndi milandu ina kamba kamayendedwe kuphatikizapo kupulumutsa ana ku nkhanza. Apa Kamwendo achenjeza makolo omwe alekerera ana awo osawatumiza ku sukulu ya ulere yomwe itsekulidwe lolemba likudzali kuti lamulo silidzawasiya. Chaka chatha mu Disemba apolisi mbomali adatenga tsiku lonse asanafike ku malo ena komwe gogo wa zaka 89 adaphedwa pomuganizira kuti ndi mfiti kamba kuti analibe mayendedwe. Gawo loyamba la chimanga cholemera matani 103,000 mwa matani 200,000 omwe boma la Malawi linagula mdziko la Zambia lanyamuka mdzikolo kubwera kuno kumudzi. Nduna ya zaulimi ya dziko lino Rosa Mbirizi pamodzi ndi ya Ruben Mtolo Phiri omwe ndi nduna ya zaulimi mdziko la Zambia ndi omwe anayimirira maiko awiriwa kuonera kuyamba kwa ntchito yonyamula chimangachi. Tili ndi report la Blessings Kang'ombe. Nduna ya zaulimi Rosa Mbirizi yati ndondomeko zogula chimanga mdziko la Zambia ndi zomwe zinakhala ngati zachedwetsa ntchito yobweretsa chakudyachi kuno kumudzi. Ambirizi ayankhula izi mu mzinda wa Chipata mdziko la Zambia pamene amachitira umboni oyamba kunyamula chimanga cholemera matani 103,000 omwe boma la Malawi linagula ku boma la Zambia. Iwo ati matani achimanga otsala omwe ndi olemera 97,000 afika kuno mwezi wa Machi chaka chino ndi cholinga choti anthu onse omwe ali pa vuto la chakudya awafikire mosavuta. Chimanga chimene chichi kwenikweni ndi chothandiza pa ngozi zokugwa mwadzidzidzi. Makamaka athu aja 4 million ndatchula kale, komanso monga mukudziwa a Dodma amene amayang'anira ngozi zakugwa mwadzidzidzi alengeza kuti pafupifupi mabanja 38,000 akhala affected ndi madzi osefukira. Ndiye chimanga chimenechi chikathandizanso madera amene. Pakadali pano nduna ya zaulimi mdziko la Zambia Ruben Mtolo Phiri yati dziko lawo linagulitsa chimangachi poona kuti chiwerengero cha anthu omwe ali pa vuto la njala kuno ku Malawi ndi chochuluka. Mtolo Phiri ati boma la Zambia ndilodzipereka kuti chimangachi chifike mdziko la Malawi nthawi yake. Mwezi wa Oktoba chaka chatha boma la Malawi linasaina mgwirizano wa 137 billion kwacha ndi boma la Zambia ogulira chimanga cholemera matani 200,000 chothandizira anthu oposa 4 million omwe alibe chakudya mdziko lino. Malo mwa Zodiac mu mzinda wa Chipata mdziko la Zambia ndine Blessings Kang'ombe.
mukuonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Sam Kabambe. Takulandiraniso tionenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. President Peter Mutharika wakhululukira akaidi 222 ngati gawo limodzi la chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano. Bungwe la MISA Malawi lati 2025 chinali chaka chazotsamwitsa pa ntchito yoteteza ufulu wa atolankhani. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati boma likuyenera kupeza njira zatsopano zothanira ndi mavuto a ntchito za umoyo. Mu nkhani zina anthu pafupifupi 40 afa pa ngozi ya moto omwe unabuka pa chikondwerero cha chaka chatsopano mdziko la Switzerland. Kupitirira ndi nkhanizi, mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati boma likuyenera kupeza njira zatsopano zothanira ndi mavuto omwe akhudza ntchito za umoyo ndi kuchepa kwa ndalama zopita ku ntchito za umoyo. Akabambe ali naizi ku Lilongwe pa chipatala cha mpingo wa CCIP cha Nkhoma komwe pamodzi ndi akuluakulu ena chipani apereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana kwa odwala ngati mbali ya chikondwerero cha chaka chatsopano. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP akondwani na nkhumwa lero anayendera ana odwala nthenda ya kansa mchipatala cha Queens ku Blantyre. Na nkhumwa anati anaganiza zothandiza ndi kuchezera odwala kansa pa tsiku la chikondwerero cha chaka chatsopano powapatsa chilimbikitso. Iwo ati nkufunika kulimbikitsa kufalitsa uthenga wa nthenda ya kansa kufuna kulimbana ndi nthendayi. Kupatula kundale kamuna mapanga bwanji ntengeponso gawo kusamalira anthu omwe no amadwala matenda a kansa mdziko muno makamaka kumadera kumidzi. Kuwano anthu ambiri kumadera kumidzi omwe amadwala matendawo akungodzifera chifukwa chimachitika ndi chani, chifukwa chana kuti kumamidziko kulibeko zipatala. Ndiyeno akamba kudwala nthendayi chomwe chimachitika kumudziko amayipasa nthendayi mayina ena akumudziko matawe yamwe akudwala chakuti komweno ndi kansa. Nthawi imwe adzazindikira kuti iyi ndi kansa tapita kuchipatala tili pafali yafalikira munthu uchapeza mwina fayafalikira kwambiri sanachire. Ndiye timafuna kuti no nditengepo gawo lalikulu. Chachikulu nchofuna kungolimbikitsa kana kuti no anthu adziwe kuti kansa inde ilipo koma suli kansa libe mankhwala. Kansa munthu akansanje amachira mano amachira bwanji tikayipeza nsanga. Ndiyeno ndikhala ndikupanga zimenezi nthawi ndi nthawi. So makhaso mwina pa 1 January pokha kwa vandu kukonza njira zoyenera zovomerezeka mwina ndi malamulo a dziko kuti no nditengepo gawo lalikulu ndithu kuthandiza anthu omwe no amadwala matenda a kansa makamaka anthu ovutikitsitsa kwambiri. Modzi wa anamwino pa chipatala cha Queens Rainy Somba anathokoza anankhumwa pobweretsera chisangalalo pakati pa odwala. Chitazimene chipindula kwambiri odwala foti ana ambiri akhansa makhazo chitetezo chawo ndi chochepa, so zithandizo zokudya zimene atazidya zithandiza zoti thupi lawonso lipeze mphamvu mwachangu kuti mankhwala amene akulandira agwire bwino ntchito yake yoyenera mthupi mwawo. Timaona tsiku ndi tsiku, so ana amene amatha kukwana 11 to 15 pa tsiku, koma pa mwezi amatha kukwana 100, koma toto ana amene timaona in a year they go to 500 to 900. Mu nkhani zina anthu pafupifupi 40 afa pomwe ena pafupifupi 100 avulala pa moto omwe unabuka pamalo ena mdziko la Switzerland pa chikondwerero cha chaka chatsopano. Apolisi ali mkati kuchita kafukufuku wawo kuti apeze chenicheni chomwe chinayambitsa motowu, koma ati pakadali pano akutenga nkhani kukhala ngozi chabe osati chiwembu. Apanso ndiye pamapeto pa nkhanizi tisanapite tionenso mitu yake. President Peter Mutharika wakhululukira akaidi 222 ngati gawo limodzi la chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano. Bungwe la MISA Malawi lati 2025 chinali chaka chazotsamwitsa pa ntchito yoteteza ufulu wa atolankhani. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati boma likuyenera kupeza njira zatsopano zothanirana ndi mavuto ku ntchito za umoyo. Mu nkhani zina anthu pafupifupi 40 afa pa ngozi ya moto omwe unabuka pa chikondwerero cha chaka chatsopano
mdziko la Switzerland. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndine Sam Kabambe. Chaka chatsopano chabwino zikomo pokhani.